أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seki nou ena, se listwar enn parmi bann ero de Lislam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se dimoun ki finn prodwir pli boukou ero ki ena dan sa oummat la. Donk, kan nou pou get azordi zour, mizilman perdi reper. Savedir, par exanp, si nou dimann enn zenn, ouswa enn zanfan, enn zanfan ki kontan get desin anime, petet li pou dir twa koumsa, so ero se pa Superman, Batman, Spider-Man. Enn zenn, li pou kontan swa enn footballer, swa enn akter amerikin, swa enn santer. Donk, tousala, se pa nou bann model sa pou nou antan ki bann mizilman. Nou bann model, se premie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E, donk, lobzektif kifer nou pe aprann konsernan sa bann lavi bann gran imam, bann sahaba, bann savan, bann gran gerye de Lislam, se ki nimero 1, se ki sa, li ogmant nou iman. Deziem, li fer nou reper noumem kot nou ete, savedir fason ki nou get enn kiksoz. Trwaziem, seki nou apel tazkiyatun nafs, savedir pirifikasion intern. Li ed nou, savedir pou nou pirifie sa nafs la, e anmemtan, seki kote spiritielman, li fer nou grandi, li rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, e sa, li form parti de enn ibadat. Mintnan, seki nou ena avek nou azordi la, se enn parmi bann savan, enn bann gran savan ki finn existe dan Linn. Si nou dimann, par exanp, enn zenn, konsernan so zwer prefere, li pou kapav donn twa non dimoun la, li pou kapav donn twa so biografi, li pou kapav donn twa enn bon ti extre. Me selman, seki malere aster, si nou dimann sa mem zenn la aster, be, ki bann ero de Lislam, ki bann dimoun ki to kone, kisannla ki finn mark twa dan listwar, li pa pou kone mem. Laplipar, on va dir, bann gran personalite ki zot finn mark listwar, sa bann zenn la, zot pa pou kone. Donk, kan nou rant dan Linn aster, par exanp, kan nou koz sak savan, zot ena bann kiksoz ki listwar finn tire depi zot, zot finn mark listwar. Ena bann kiksoz ki, va dir, apre 1000 bann ane, apre 500 bann ane, depan kot savan la ete dan listwar, ki listwar ankor rekonet zot. Mintnan, par exanp, nimero 1, si nou koz konsernan, par exanp, intelektiel, vites ki enn dimoun li ena pou dedwir apartir enn hadith oubien apartir enn ayat Koran, sa kantite kiksoz ki li kapav dedwir la, nou koz Imam Shafi'i. Mintnan, kan nou koz konsernan zuhd, savedir asetism, nou koz konsernan tes, nou koz konsernan Imam Ahmad ibn Hanbal. Kan nou koz konsernan enn dimoun ki, va dir, ti pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, imam ki ti kontan swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam alalet. Donk, pa ve dir ki bann lezot imam, zot pa swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam alalet. Zot tou zot swiv, me selman, va dir, li, listwar finn rekonet li par sa kiksoz la. Donk, nou gagn, par exanp, Imam Malik. Donk, koumsa mem, sak bann savan ki nou ena, nou trouv listwar finn rapel zot pou sertin bann kiksoz. Mintnan, sa savan ki nou pou koze zordi la, li finn distinge parmi bann lezot savan par ordonn lebien, anpes lemal, enn. Deziem, seki sa kouraz ki li ti ena la, pou li pa ti per personn, apar Allah subhanahu wa ta'ala, ki swa enn ti dimoun, enn gran dimoun, enn move dimoun, mem kalif, li pa ti per. Taler nou pou get enn tipe dan so listwar, nou pou get ki bann kiksoz ki li finn fer. Donk, sa savan ki nou ena, seki nou dir, li finn distinge par ordonn lebien, amr bil marouf, wa nahi anil munkar. Listwar rekonet li kom Sultan al-Ulama. Savedir sultan de tou bann savan. Mazinn enn gran tit terib sa. Sultan de tou bann savan. Donk, so nom se Izzuddin ibn Abdissalam. Mazinn so nom bien, se Izzuddin ibn Abdissalam. Donk, Izzuddin, li finn ne dan Lasiri. Pli presizeman dan Damaskus. Li finn ne lane 577 Hijri. Donk, savedir lafin, savedir dan bann dernie lane kot Salahuddin ti al mor, li finn ne dan sa lepok la. Mintnan, apre sa, li finn grandi dan Dimask. Sa savan la, li finn mor laz 83. Savedir lane 660 Hijri. E li, savedir koumansman, enn zafer ki drol avek li, tou bann savan kan nou pou gete kouma Imam Bukhari, bann lezot bann gran, Imam Ahmad, et cetera, nou trouv 5 an, 7 an, 8 an, 9 an, bann la finn fini fer Hafizul Quran. Savedir, zot, sa bann lezot gran savan la, depi tipti, zot finn fini koumans aprann, savedir, kouma dir, aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala, metriz bann sians. Par exanp, Imam Bukhari, laz 18 an, ena bann liv ki li finn fini koumans ekrir lor Jarh wa Ta'dil, sipa sis volim. Sa savan an kestion ki nou pe koze la, Rizzuddin, Riz ibn Abdissalam, li, apartir 30 an, oubien 40 an, ki li finn koumans aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nou dir aprann din, savedir nou dir aprann din antan ki enn savan. Nou pa pe koz, savedir bann zafer basic, li finn fini aprann kan li ti tipti. Donk, ant 30 an oubien 40, ena riwayat ki dir 30 an, ena riwayat ki dir 40 an. E la, li montre nou, la nou aprann nou premie leson ki nou ena dan so listwar, se ki zame li tro tar pou enn dimoun aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zame li tro tar pou enn dimoun aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Savedir ninport ki laz ki enn dimoun ena, Allah Subhanahu wa Ta'ala, depan so sinserite, Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pou met barakat dan li. Mintnan, enn zour, li fer enn rev, li reve ki bann la pe demann li, ki li ti kontan gagne. Eski ti kontan gagn lapiete, oubien li gagn lakonesans? Li dir, mo ti kontan gagn enn konesans ki pou amenn mwa ver lapiete. Savedir, an dot mo, toulede. Donk, e efektivman, par devan, li finn aprann, li finn fer so rihla. Rihla, savedir, li finn bouz dan plizier bann pei pou aprann din Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li finn al Lasiri, li finn al Hijaz, li finn al Bagdad. Donk, li finn fer trwa gran vwayaz, savedir dan so parkour antan ki enn savan. Apre sa, kan li finn fini fer sa trwa gran parkour la, a se moman la, li finn vinn enn gran savan. Li finn vinn enn gran savan. E dan so lepok ankor, savedir lafin dan lepok Rizzuddin, ti ena seki nou apel Imam Nawawi. Savedir ti ena boukou bann gran savan osi dan so lepok. Mintnan, li, li finn vinn moufti Lasiri, Dimask, Sham. Savedir, zot, li, gran moufti Sham, se Rizzuddin ibn Abdissalam. Zot tou, zot rekonet li. Donk, li ti moufti. An mem tan, li ti pe azir souvan kom ziz, savedir kan ena bann gran, gran kes lakour, sipa enn dimoun finn fer enn krim, et cetera. Savedir li, li ti pe ziz sa bann gran, gran kes la. An mem tan, li ti enn profeser, li ti ena so bann leson ki li ti pe done, bann dars, savedir nou tou kone toultan bann gran savan, se enn gran parti dan zot letan, se zot pou donn leson din, leson din, bann durus, bann muhadara. Donk, tousala, li ti pe done, e an mem tan, pli gran masjid ki ti ena dan Lasiri, seki nou apel Jamia al-Umawi, limem, li ti imam ofisiel dan masjid la, e li ti khatib. Khatib, savedir se selwi ki fer Juma tou le vandredi, se li ki ti pe fer Juma. Mintnan, par devan, nou pou trouve ki li finn ena bann liv ki li finn ekrir, li, li ti spesialize dan de madhab. Sa nou trouv sa rar, dan bann savan, ki vedir spesialize dan plizier madhab. Donk, li ti enn spesialis dan madhab Abu Hanifa, rahimahullah, ek Imam Shafi'i, li ti master toulede madhab, e li finn ekrir osi so liv lor fiqh, ki apel Qawaidul Ahkam fi Masalihul Anam. Se enn liv lor Maqasid Sharia, ki li finn ekrir, savedir lobzektif konsernan Sharia. Mintnan, dan so listwar, dan so lepok, dan lepok li ti dan Damas, enn zour ti ena lafaminn. Letan ariv lafaminn, be par exanp, nou ena korona la isi, savedir nou pou trouv ena boukou kiksoz, ena boukou bann dimoun ki dan problem, tousala pe vann zot bann kiksoz. Donk, dan Lasiri, ena boukou bann dimoun ki Zot ena lafaminn, zot pe vann zot bann later. Zot pe vann zot later bon marse. La, li montre nou, on va dir, seki nou apel vreman enn savan. Donk, so madam, so kas ki li finn ramase, savedir an term bizou, et cetera. Savedir, li sifi pou li, kas ki kantite madam la inn ramase, savedir pandan enn lavi net, pou li aste enn lakaz. Madam la dir li koumsa, li ti anvi aste enn lakaz, pran sa kas la, savedir so bizou net, vann li, apre sa aste enn lakaz. Donk, li dir li koumsa, wi. Letan li finn ale, gramatin, tanto li retourne. Ler tanto li retourne, madam la dir li koumsa, to finn aste sa lakaz? Li dir li wi. Madam la dir li koumsa, be kot lakaz la? Li dir madam la koumsa, dan Jannat. Ki li finn fer? Li finn pran, madam la so bann bizou, li finn vande. Tou kas ki li finn gagne, savedir bann dimoun mizer, ki pena manze, et cetera, li finn donn tou sadaqa. Savedir dan enn sel zour nou pe koze la. Dan enn sel zour, li finn fini donn tou sadaqa. E la, enn zafer extraordiner, kote madam la osi, savedir enn madam ki bien forme, formasion, ki ena ledikasion, kan nou pe dir ledikasion, nou pe koz sirtou konsernan ledikasion islamik. Madam la dir li, jazakallah khair. Mazine zordi zour, si enn misie fer sa avek so madam, papa, ki arive? Siklonn dan lakaz. Donk, la, nou get sa dimoun la, li, seki nou apel so determinasion, so antouziasm ki ti ena pou pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, touzour dan so lavi aster, nou pou trouv ki lerwa Louis IX, li, li finn rod anvayir Lezip enn serten moman dan, savedir lavi Rizuddin. Donk, ti abitie ena bann lager ant bann mizilman avek bann krwazad. Donk, li finn vini, li finn pran larme, li finn vini, enn parti so larme, savedir finn vinn ater, e enn lot parti, zot finn vinn par bato, savedir zot finn travers par lamer, zot pe rod anvayir Lezip. Donk, dan sa lager la, ti ena Rizuddin ibn Abdissalam. Letan zot pe lager, koumansman, bann mizilman ti pe perdi dan lager la. Apre sa, ariv enn serten moman, Rizuddin ibn Abdissalam, rahimahullah, li dir, "Ya rih, khudhihum." Li dir koumsa, "O divan," savedir atrap zot, sezi zot. La ki arive, enn zafer extraordiner ki arive, seki nou apel karamat al-awliya. Savedir se bann mirak ki bann wali Allah subhanahu wa ta'ala zot fer. Sa, nimero 1, kouma li finn dir sa, enn divan finn transporte, savedir premie, bann mizilman, divan ti pe tap dan zot figir. La, divan la finn transporte, finn tap dan, kouma dir, dan porte figir lennmi. E la, finn koumans gagn gro divan. E bannla zot bann bato finn koule. Savedir boukou parmi larme franse, bannla zot finn mor dan lamer. Zot bato finn koule. Savedir zot perdi tou la. Zot perdi zot bato, zot lekipaz, zot bann solda, et cetera. Bannla zot perdi lager. E la, bann dimoun, bannla zot rekonet, bannla zot ti rekonet li. Savedir koumsa ki nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki ankor ena bann dimoun kouma Rizuddin ibn Abdissalam. Donk sa enn. Deziem aster, enn lot mirak ankor, se ki tou le lane, ena bann gouverner ki zot, zot abitie anvway li bann gran, gran kado. Donk, li pa ti enn dimoun sinp, li ti parmi bann pli gran savan ki ti ena dan so lepok, sa enn. Deziem, kouma nou finn dir, li ti moufti, savedir, kan nou pe koz moufti, nou pe koz sirtou pou lemond mizilman net la. E la, li bon nou konpran enn zafer. Kan nou pe dir lemond mizilman, tou letan, kan nou pe koz lanpir islamik, savedir si dan enn kalif, so monarsi ki ena, ena, sipa 25, 30 pei, ninport kot nou ale dan sa 25, 30 pei la, pa bizin pasaz, pa bizin viza, pa bizin, savedir sa bann soz ki nou abitie peye, et cetera la, pena pou fer nanye. Savedir moun la, li, sipa li ena enn samo, li pran so samo, li pou ale kot li anvi. So viza, sete kalima la ilaha illallah. Donk, bannla zot, zot ti konn savan la, so, enn, so konesans, so nobilite ki li ti ena, par konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Donk, bann gouverner, zot ti bien kontan li. Se, tou le lane, zot ti pe anvway bann kado pou li. Donk, enn lane, letan li pe anvway bann kado pou li, gouverner finn anvoy enn dimoun. Letan zot pe vini, ti ena enn resipian, ena fromaz ladan. Sa resipian ki ena fromaz la, letan zot pe pran li pou met li sipa lor enn samo, resipian la, linn tonbe, linn tonbe, linn kase. Kan resipian la inn tonbe, inn kase, kan resipian la inn tonbe, inn kase, ti ena enn dimoun dan bazar mem, enn kretien, li dir bannla koumsa, "Mo kapav donn zot enn pli bon fromaz ki sa, Korek? Mo vann li avek zot. Donk, bann la, ki zot finn fer? Zot finn pran la, kot li, zot finn pran li. Rezoudin, li dir bann la koumsa, mo pou pran tou kado exsepte sa fromaz la. Bann la finn trouv sa drol. Me kifer li pa, bann la finn demande, me kifer li pa pou pran sa fromaz la? Li dir bann la, sa fromaz la finn fer par enn madam ki so lame gramatin tanto, li avek pork. Savedir madam la, li ti pe swagn bann pork, savedir li ti pe tir dile tou avek pork, et cetera. Dile la, selman, li pa finn fer avek dile pork, li fer avek dile vas mem. Selman madam la, li ti ena bann pork. Donk, san ki li pa kone ki finn arive par deryer, savedir, fromaz inn tonbe, bann la inn zwenn enn kretien, et cetera. Me selman, sa parmi kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek li. Mintnan, dan so lepok aster, ti ena, li ti dan lepok lafin, seki nou apel Ayyubi dinasti. Savedir, Salahuddin, avan li finn mor, seki li finn departaz Lasiri, Lezip, ant so bann zanfan, so bann fami, savedir, li finn fini, va dir, etablir bann gouverner. Mintnan, lontan, ti ena problem ant bann lerwa, savedir ant bann gouverner sak pei, nou pe koz mizilman, bann lager intern. E donk, sa bann kiksoz la, li finn desann dan listwar, mem ziska zordi, e li inn anpire. Donk, la ki inn arive, seki sa lerwa, gouverner ki ena dan Lasiri, li ti apel Malik Kamal. Malik Kamal, li ki vinn fer li, li pe gagn extra per. Savedir, sa lot gouverner ki ena dan Lezip la, li, li pe rod vinn anvayir li. Li pe rod vinn anvayir li. Donk, ti ena lager, sakenn ti pe rod, nou apel sa enn game of power. La ki inn arive, ki li finn fer? Li finn pran larme krwazad ansam avek li. E li finn promet bann la, donk la, li bon nou konprann zafer. Kan nou pou get dan listwar, nou get par exanp dan listwar Lespagn. Nou pou Lespagn, gagn ler kouma, va dir, bann la, zot perdi Lespagn, seki a sak, arive enn lepok, kot ti ena, nou ena pa la 30, 40 gouverner dan Lespagn. E ki inn arive la, sa gouverner, li anvi gagn teritwar so kamarad. Aster pou li gagn teritwar so kamarad, ki li fer? Enn, li pran krwazad avek li, savedir, bann larme, bann kafir. Deziem, kan li pou pran larme la, savedir, bann la, zot pa pou vini, zot pa pou vini donn twa koudme koumsa mem. To pou bizin pey zot. Donk, ki zot ti pe fer? Zot ti pe donn kas, zot ti pe donn later, zot ti pe donn for. Savedir, bann sato, bann for ki zot ena, bann for ki bien fortifie. Mazine, enn for, li, sa lepok la, li pran 10, 15, 20 bann lane pou aranz enn for. Mazine sa bann kiksoz la, zot ti pe donn bann la kado, an retour ki ete, vini, vinn lager avek nou, fer nou fer viktwar lor bann la. E bann la, ki zot ti pe fer zot? Enn lepok zot mars ar sa la, zot gagn for avek li, li fini mars avek sa la. Finalman, zot perdi, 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 ziska deryer zot perdi net. Donk la, li, seki li finn fer, li fer parey. Li, li finn donn bann la trwa for. Li dir bann krwazad koumsa, vini, vinn lager ansam avek mwa. E bann la, zot finn dakor tou. Mintnan, ki li finn fer li? Li, savedir limem, Ibn Abdessalam, limem khatib Juma vandredi, savedir tou dimoun, zot mobilize vandredi. Li plis ki, va dir, enn tipe isi, parski ki fer laba, savedir dan tou bann pei islamik, sirtou dan bann lepok khilafa, parey kouma zour dimans, se enn zour konze, dan khilafa, vandredi, se enn zour konze, savedir, vandredi pena okenn, savedir, kouma zordi, nou ena pa lapos, telekom, tou ferme, dan dimans, laba si se te zour vandredi ki sa arive. Savedir, dimoun pena nanye pou fer, zot deza konze, savedir, zot pa prepare, e enn gran aktivite ki nou ena, enn gran fonksion ki nou ena, se Juma. Donk, bann la, zot ti pe vinn Juma, pou vinn ekout li. Donk, la, letan li finn mont lor minbar, ki li finn fer? Se te koutim tou letan, seki imam oubien khatib, li bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou li gid kalif, et cetera. Li demann dwa Allah ta'ala pou li, pou so lasante, et cetera. Donk, li ki li finn fer li, li mont lor minbar, kouma nou dir, indirekteman, li finn tir kont kalif. Indirekteman ki li finn, e li pa finn demann sa mem dwa ki tou le semenn, li mem li abitie fer, li abitie fer dwa pou li. Donk, anmemtan, li issue enn fatwa. Ki fatwa ki li finn tire? Seki ninport kisannla pa gagn drwa vann zarm avek krwazad. Savedir, bann la pou vann zarm avek krwazad, ki pou fer? Pou ale pran lager kont mousalman, mem pa lager, pou ena lager ant mousalman ek mousalman, lager disan nou pe koze la. Donk, letan li finn tir sa kalite fatwa la, ti ena, kouma nou apel, gouverner, seki nou apel li Saleh Ismail. Donk, li, ki li finn fer li, li finn dir bann la ale koz ar li, fer li retrakte, e dir li koumsa, si li retrakte, savedir tou zafer pou al korek, sinon nou pou anprizonn li. Donk, ki li finn fer, li dir bann la, fer seki zot anvi, mo pa pou retrakte. Savedir li finn, efektivman, li finn kontign, li mintenir lor sa fatwa la. E enn zafer extraordiner, seki nou pou get dan so lavi, sa, seki nou apel al-thabat. Savedir sa ki nou apel tini ferm lor hak. Nou pou trouv sa dan so lavi. Savedir, ninport ki arive, li pa kas latet li. Me selman, kiksoz ki pli inportan, Allah subhanahu wa ta'ala ek so din, se din bizin travers de lavan. E zordi nou kone malere, savedir nou finn perdi boukou bann savan koumsa. Nou pa dir pena ditou, me selman nou perdi boukou bann savan koumsa. Kot, savedir, zot tini ferm pou din Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir kiksoz ki pli inportan, se hak, se laverite. E kiksoz ki pli inportan, se ki din Allah subhanahu wa ta'ala, li prevalwar lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, la ki'nn arive, li'nn avoy enn anvwaye pou al get Riz ibn Abdissalam. Letan li finn vinn get li, li dir li koumsa, lerwa dir koumsa, to pou bizin anbras so lame an piblik. Apre, savedir koumkwa to finn demann pardon e li pou pardonn twa, to pou retourn kouma avan. Riz dir li koumsa, ale, al dir to lerwa koumsa, ki mwa, si ti dir mwa koumsa, ti dimann mwa permision pou anbras mwa mo lame, mo pa ti pou donn li mo lame, aster to pe dir mwa koumsa, ale, al anbras so lame. Donk, la ki'nn arive, li montre zot seki nou apel dan din al-haiba. Savedir, li pa ti per nanye, li ti per zis Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir li koumsa, to enn miskin twa. Savedir, ki ete sa anvwaye gouverner nou pe koze la. Li dir li koumsa, to enn miskin twa, mwa mo dan enn larivier, twa to dan enn lot larivier. E apre sa, li finn ale. E efektivman, bann la ki zot finn fer, zot finn pran li, zot finn anprizonn li. Mintnan, kan zot finn anprizonn li, li dir avek sa anvwaye la, li dir koumsa, "Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtuliya bihi nnas." Li dir koumsa, mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah ta'ala finn epargn mwa avek sa bann tes ki, va dir, pe infliz twa la. Savedir, li ki ete li, li pe bizin ekout lot kalif, anmemtan pou li gagn enn ti kas, pou li gagn enn ti bout loner, pou li gagn enn ti bout pozision, pou li gagn enn ti bout dunia. Me Rizuddin, li, li pa atase ditou avek bann la. Li dir, mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Mintnan, letan, kouma bann la inn anprizonn li aster? Seki bann la zot pe sorti, larme prepare pou sorti pou ale pou al lager. Pou al lager ant mousalman, mousalman. Donk, ki li finn dir, bann la finn pran li. Lerwa finn pran li, Malik Ismail, Saleh Ismail finn pran li avek li, e savedir partou kot li pe bouze, li pe amenn li ansam avek li. Letan li pe ale ariv enn plas, aster kot zot finn arete, li pe dir avek bann krwazad, savedir ena bann zeneral larme, zot tou sa tou antour li, zot pe planifie kouma zot pou al lager, et cetera. Anmemtan, savedir ansam avek zot, enn tipe lwin, nou ena Riz ibn Abdissalam. Donk, li dir bann la koumsa, zot pe get sa, samem pli gran savan ki ena dan Lasiri, enn de bann pli gran savan ki ena dan lemond mizilman. Li dir bann la koumsa, akoz li finn donn enn dekre, savedir enn fatwa kont mwa, kont bann desizion ki mwa mo finn pran, li dir mo finn anprizonn li. E la, enn zafer extraordiner aster, se ki bann la dir li koumsa, si nou, nou ti ena enn savan koumsa, savedir bann la pe koz enn savan kretien, enn pret, et cetera, par exanp, parski lepap kardinal, et cetera, li dir, nou ti pou lav so lipie avek nou lame e nou ti pou bwar delo la. Savedir, kouma dir, enn kalot dan so figir. Bon, savedir, twa, to pa konn valer to bann savan, twa. Nou, nou konn valer nou bann savan. Donk, get kouma latitid ki bann la zot, pourtan zot kretien, me get latitid ki bann la zot, zot finn adopte. Mintnan la ki finn arive, finalman, bann la finn ras tou bann fonksion ofisiel ki li ti pe okipe. Savedir limem mufti Lasiri, limem ki fer khoutba Jummah, tousala, e tou sa bann soz la, zot finn tire avek li. Mintnan, dan Zordani, ti ena enn ti provins laba, so gouverner dir li koumsa, be vini, nou donn twa tou, nou donn twa lakaz pou reste, tousala, be vini, vini, vini kot nou. Donk, tann ki li dir. Li dir li koumsa, to kone, sorry, mo pe dir twa, To pei laba, li tro tipti pou mwa. Savedir, Rizouddin, li, so lobzektif ki ti ete, se propaz din Allah subhanahu wa ta'ala, form bann savan. E nou pou trouve par devan, li finn form bann gran, gran zelev. Savedir, finn form bann gran, gran savan ki mark listwar ankor. Par exanp, ena, sepa, Al-Mundhiri, ena Qarafi, et cetera. Koumsa ankor, ena bann lezot bann zelev. Donk, lerla ki li finn fer, li finn pran so bann zafer ek so fami, li finn ale, li finn al Lezip. E kan li finn al Lezip laba, zot tou zot ti konn li, savedir, dan lemond islamik net, li ti bien rekoni kom enn gran savan, enn dimoun ki ena ilm. E sirtou zot ti konn li kom so bann pozision ki li pran, e sirtou sa fermete ki li ena lor sa bann pozision, sa bann mawqif, sa bann fermete ki li ti ena lor la, ki sa dimoun la pa badine avek li sa. Donk, kan li finn rant dan Lezip, bann la finn donn li laba moufti Lezip. Bann la finn fer li vinn moufti Lezip. E moufti ki ti ena, li inn avanse. E sa moufti ki ti ena la, li si, kouma nou dir, li enn lot liniversite an limem. Enn zafer extraordiner. Nou pran par exanp Moris sa. Moris, nou ena Covid. Nou pou gagn tou kalite, tou dimoun donn tou kalite fatwa. Mem dan enn fason tou bann imam. Savedir, nou gagn bann layman, zot si zot donn fatwa, zot pli kone ki imam, aster. Tou imam, pa zot tou ki dan sa domenn la, savedir ki konpran sharia, ki konpran maqasid sharia, ki finn fer fiqh, et cetera. Donk, me selman zot tou zot donn fatwa. Me get sa savan la, li ti moufti Lezip dan sa lepok la, ki kantite ilm ki li ti ena, konesans ki li ena. Kan dimoun, letan Rizouddin finn rantre, finn pran sa pozision la, kan bann dimoun aster vini, vinn get li pou demann li verdik dan din, fatwa, tousala, li dir, "Madam, ena Rizouddin ibn Abdis Salam." Li dir, "Kouma li donn verdik aster, mwa, mo pou donn verdik." Okenn verdik li pa done. Li montre nou sa, imilite, modesti. Parey, sa bann kalite dimoun la, si nou perdi azordi. Kouma nou dir, nou bizin rod ar tos ka kont ledwa. Donk, e enn de bann rezon ki fer oumat ramas boukou problem. E enn lot leson ki nou ena, se ki kan nou gagn tou bann dimoun, mem bann layman pe donn fatwa, li fer fitna. Kot dimoun, zot pa kone kot zot pou ale, ki direksion ki zot pou pran, kisannla ki pou swiv. E par exanp, aster ena namaz, fer namaz koste, social distancing, ouver masjid, ferm masjid. Donk, tou sa bann masala la, se ki tou bann savan, zot bizin zwenn ansam, se zot bizin deside. Me la ki'nn arive, nou pou trouv ki bann la zot ti ena sa imilite, zot ti ena sa modesti la. Zot konn, e enn zafer extraordiner ankor, se ki malgre ki grander zot finn arive dan din, kantite konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala gagn, zot konn zot limit. Parey koumsa mem, sa moufti ki ti ena dan Lezip la, li konn so limit. Li kone ki Rizouddin, Riz ibn Abdis Salam, li pli kone ki li. Li ena plis ilm, li ena plis sazes, li konn, li trouv pli lwin ki li. Li dir, "Ha, be, deza ena li aster, ale al get li." Kan dimoun vinn get li, li dir, "Madam, ha non, al get li." Pourtan, bann la ti pe vinn get li avan. Pourtan, dimoun ti pe vinn get li. E normalman, enn lot kalite atitid ki nou ena parfwa kan dimoun travers dan sa sitiasion, ena dimoun ki, par exanp, li devlop zalouzi, li zet labou lor so kamarad. Me bann la zot pa ti koumsa. Parski fer, se te bann oulama rabbani. Donk, sa, se ledikasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kite, leritaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kite pou sa oumat la. Mintnan, kan li finn al laba, aster, la, ki arive, nou pou trouv ki, par devan, nou pou trouv bann Mongol. Bann Mongol, zot finn vini, zot finn koumans kraze. Savedir, bann Mongol, zot Lasinn enn tipe lao. Zot finn desann, bann pei kouma Turkistan, zot desann Ray, Bukhara, et cetera. Tou bann pei ki ena, ki pre avek Lasinn. Nou kone Lislam ti ariv lor bordil Lasinn, zot pe desann, zot pe kraze. Bann Mongol, sa, dan sa lepok la, zot finn fer enn de bann pli gran masak ki ena dan listwar. E an term invazion, seki nou apel espas teritoryal, listwar rekonet zot premie. Savedir, imazine, bann Mongol, zot, kantite ki zot finn konkerir pandan apepre plis 50 a 100 bann ane, se trwa fwa Alexander the Great, Alexandre le Grand. Kantite ki Alexandre le Grand finn fer, zot finn fer a trwa fwa plis. Sa li montre nou, on va dire, bann la zot, enn, zot ti bann dimoun, kouma nou dir, bann barbar, bann sovaz, zot ti pe manz tou, zot manz dimoun, zot manz zanimo, zot manz pie, zot manz zanimo vivan, zot manz dimoun osi vivan. Donk, se bann kanibal. Zot pa ti ena, on va dire, etik, moral, et cetera, din, relizion, zot pa ti ena nanye. Me selman zot ti enn pep ki ti kontan lager. Donk la, letan bann la finn koumans vini, finn fer invazion, zot pe vini, kote dan Lezip laba, sa kalif ki ti ena la, se enn zanfan. Bann la dir koumsa, be li pa pou kapav donn verdik, li pa pou kapav konpran nanye sitiasion lager, e bann la zot, zot pe tande. Depi ki kote, kouma bann la zot pe kraze, zot pe masakre, zot pe bril bann masjid, bann, imazine, bann la zot, zot finn touy kalif dan Bagdad. Zis dan Bagdad, bann Mongol, zot finn touy ant 1 a 2 milion bann dimoun. Zis dan Bagdad. Nou pa pe dir enn pei la, nou pe dir enn landrwa. E bann la zot, savedir kan nou get dan nou listwar, par exanp, zordi zour, nou pe tande kouma finn arive dan Rohingya, dan Lasiri, ensi, ben, dan Lenn, kouma mousalman pe gagn persekision, et cetera. Donk, parfwa, boukou dimoun, linpresion ki zot gagne, se ki zame mousalman, zame gagn sitiasion koumsa. Okontrer, nou kapav finn gagn, petet li ti pli pir ki sa. Imazine, bann la finn zet, par exanp, larivier Efrat, larivier la vinn kouler ble, zis avek nou bann liv. Bann la zot, napena enn landrwa ki zot rantre, zot piy landrwa la. Savedir, zot masakre so bann dimoun, misie, madam, zanfan. Mem dan bann lezot pei la, si parfwa nou kapav gagn bann dimoun pe sove, kouma nou dir. Me bann la zot, kan zot ti pe rant dan bann pei la, zot ti pe masakre. Zot finn touy dan sa plis ki 50 bann lane, 60 bann lane la, 50 a 100 bann lane la, zot finn touy anviron plis ki 50 milion mousalman. Tann bien, nou va dir, zot finn touy anviron plis ki 50 milion mousalman pandan sa soz ki zot finn, sa traze ki zot finn. Donk, la, letan zot pe vini, kouma dir, zot pe kraz partou, bann la, dan Lezip, aster ki zot finn fer, zot finn avans sa gouverner Lezip ki ti ena la, savedir, enn parmi bann desandan de Salahuddin Al-Ayyubi, de tout fason, li pa pou kapav. Donk, la ki ti ena, ti ena seki nou apel bann Mamalik. Bann Mamalik, ki ete sa? Bann la zot, kan zot ti pe al fer jihad dan Turki, nou ti apel li Anatolia, oubien apel li Minor Asia, Asia Sughra, Asia Sughra. Donk, bann la zot, savedir dan Turki laba, kan zot ti pe gagn bann esklav, sa esklav la, li vini, li travay avek bann gouverner, li fer bann formasion, li fer bann formasion militer. Apre sa, ariv enn lepok, zot vinn bann gouverner kote larme nou pe koze. Zot koumans monte, zot vinn bann zeneral larme. E ale, ale, savedir seki nou apel dan jihad mem. Zot vinn, ben, zot monte, zot monte ziska o grade net. Savedir zot vinn, kouma dir, zeneral larme. Donk, nou ti apel zot bann Mamalik. Donk, ki zot finn fer sa bann Mamalik la, kouma dir, zot finn fer, kouma dir, enn koudeta koumsa. Zot finn avans gouverner Lezip parski sitiasion i demande. Zot dir koumsa ki li pa pou kapav gouverne, savedir zot, zot finn pran pouvwar. Rizuddin, li donn enn fatwa. E sa fatwa ki li done la, boukou bann savan dir koumsa, dan listwar, personn zame donn enn fatwa koumsa, kouma li, li done la. Li dir bann la koumsa, zot ti bann esklav, zot. Li dir bann la, zot ti bann esklav, zot. Li dir, zot bann esklav, zot pa gagn drwa vini vinn gouvern nou. Aster, bann la, imazine, enn kote nou ena sa sitiasion la, deziem kote, bann la, zot pran pouvwar, trwaziem kote, intern, Rizuddin, li, kouma nou dir, li pe lev kont zot, zot pa pe kapav, zot extra ankoler. Enn zour ki finn arive, enn parmi bann la mem, zot finn vinn get li. Li tir so sab, li vini, li vinn devan laport. Rizuddin tap laport, va dir for, kouma nou dir, avek laraz, avek koler. Rizuddin so garson finn ouver. Letan li vini, savedir tou bann dimoun, kouma dir, larme, finn vini avek so sab, ankoler, et cetera. Li gagn per, li al get so papa. Li dir so papa koumsa, bann la finn get twa. Li desann, kouma li desann, li finn vini avek boug la. Dir boug la koumsa, ki'nn arive? Boug la dir li koumsa, eski to mem ki pe dir koumsa ki pou bizin vann nou? Li dir koumsa, wi, mwa pe dir. Letan li dir sa, dimoun la koumans tranble, so sab tonbe. E li dir li avek fors, avek ferm, avek krwayans. Boug la dir li koumsa, be kisannla ki pou pran kas la? Kas, savedir pou bizin vann zot dan marse desklav. Li dir li koumsa, be kisannla ki pou pran sa kas la? Kas esklav la. Li dir li, mwa, mo pou pran li. Rizuddin dir li, mo pou pran li. E efektivman, ki li finn fer, li finn fer vann bann la dan bazar, kom esklav, gagn zot liberte, e apre sa, lerla li finn, bann la zot, zot finn vinn kalif. Bann la dir koumsa, se enn savan ki finn vann bann lerwa. Zot apel li Rizuddin Ibn Abdissalam. Zot apel li enn savan ki finn vann bann lerwa. Mintnan, la, kan zot finn fini, aster, li, Mintnan, bannla zot finn fer enn military council. Savedir, enn shura konsernan lager sa ki pou arive. Bannla, letan zot pe kraze, zot finn ariv, kan nou pe koz 50 bann lane, la nou ariv, va dir, dan bann dernie lane, Rezoudin, ti anviron 80 bann lane kiksoz. 83, li mor. Savedir kelke lane, li kapav anviron 3 oubien 5 an avan li fer wafat. Bannla dir li koumsa, bann Mongol, zot finn avoy enn let, zot dir li koumsa, soumet nou Lezip, koumsa mem, e nou pa pou fer nanye. Savedir nou pou zis pran pei la, la nou pa pou ena masak kouma bann laba. Donk, dan sa shura la, ti ena Rezoudin ibn Abdessalam. Li dir bannla koumsa, pa fer okenn konpromi avek bannla, al, mo promet zot lor nom Allah, ki Allah pou donn nou viktwar enn fwa la. E la ki'nn arive, la li bon nou konprann zafer. Savedir, bannla zot pe gagn informasion. Toulezour, parey kouma zordi, nou ena bann informasion enn tipe. Bannla zot pe gagn informasion, bannla zot finn fini traverse. Savedir, tou bann pei mizilman ki ti ena dan Liran, dan Lirak, Lasiri, Zordani, Palestinn, Liban, tousala, bannla finn fini masakre, zot brile. E kan zot finn vini, zot fer piyaz, zot kraz landrwa la, zot bril landrwa la, zot met landrwa la net azenou. Zot touy bann dimoun, zot masakre bann dimoun. La ki'nn arive, bannla zot, savedir, imazine, kan nou dir, pli gran larme ki ti ena sa lepok la, sete larme kalif dan Bagdad. Kalif mem zot touy li dan Bagdad. Kalif mem zot finn touy li dan Bagdad. E so larme si zot masakre so larme, savedir, kapav enn, nou kapav dir zis enn de ki va dir ki'nn gagn sove, inn sove. Me selman sinon, tou zot fini masakre. Donk, aster kote Lezip, bannla pe gagn pert. Mintnan, kote Lezip, nou ti ena Kazan, selwi ki finn pran pouvwar, Qutuz, sorry. La, ki li finn fer, li? Bannla zot, zot finn touy, bannla ti avoy sink anbasader. Bannla finn touy anbasader la, zot finn met zot, savedir dan lantre, bann lantre pou rant dan landrwa la, zot finn devir zot anba lao. Savedir, dimoman ki touy zot la, savedir la, pena rekile, pena nanye la. Pena rekile, pena nanye, savedir ena zis enn sel zafer devan. Ki ete, se ki pou bizin al lager, pou bizin ale al fight. E efektivman, bannla finn pran larme, zot finn ale, e zot finn, Rezoudin, konsey ki li finn donn bannla, tann sa konsey la bien. La, li montre nou, va dir, konpreansion din bann savan. Savedir, souvan, bannla dir koumsa, enn savan, li pa konpran politik, li pa konpran tel zafer, li pa konpran tel zafer. Me bannla, zot ti konpran tou, par leprop permision Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, li donn, avan larme ale, li donn bannla linstriksion bien. Li dir bannla koumsa, kan zot pou ale, koumans lager, li donn bannla zour, premie vandredi. Deziem, li dir bannla koumsa, koumanse apre Jouma. Trwaziem, li dir bannla koumsa, koumanse dan tar, savedir kan soley pe ale, pe koumans al kouse. La ki'nn arive, kifer li finn dir zot sa? Donk, vandredi, ki li finn fer, li fer dan Lezip, e limem li, ki li finn fer, li finn fer de dwa spesial pou bannla. E la, li bon nou konpran enn zafer, se ki rahmat Allah subhanahu wa ta'ala desann dan vandredi dan ler Jouma. Li bon nou, boukou mizilman petet, vandredi, nou pe travay, me nou pa pran kont sa ler Jouma, nou pa donn li so linportans. Ouswa, nou pe vini, nou vini zis nou fer de rakat la, nou vini enn tipe dan tar, imam inn fini koumans fer khoutba, et cetera. Nou pa konn sa rahmat ki ena la. E enn de bann rezon ki oummat al aryer zordi. Parey koumsa mem, dan lepok Omar radiallahu anhu, dan lepok Omar radiallahu anhu, bannla zot, pandan enn mwa, zot inn anserkle enn sertin landrwa dan Lezip mem, kan zot ti pe fer louvertir Lezip, fer konket Lezip. La ki arive, bannla dir pa pe kapav. Mem konsey Omar radiallahu anhu donn bannla. Bannla finn demann Omar radiallahu anhu ranfor, li avoy bannla ranfor, li dir bannla koumsa, pa lager, lager zour vandredi. Lager zour vandredi, koumanse apre Jouma. E li dir koumsa, mo pou fini avoy mesaz dan tou bann leta, bann leta islamik ki ena, tou bann pei mizilman, tou bann khatib ki ena, ki pe fer Jouma, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou zot. E sa mem, mem prinsip, Rezoudin. Savedir, bannla zot ti konn din Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, bannla, zot finn ale, e li dir bannla koumsa, pa atann bannla vini. E valer aktiel, savedir dan sa lepok la, sa mem dernie gran larme ki ena. Savedir, si bann Mongol, Vini, touy sa larme la, Lislam fini la. E li, Rezoudin, li ti konn sa ekwasion la. Savedir, touletan, get par exanp, aster la, dan sa sitiasion kot nou ete la, nou trouv, kouma nou pe dir, dan tou sa bann pei mizilman, kot ena problem, kot mousalman pe gagn problem, ki swa mem bann pei pa mousalman, kouma par exanp, swa dan Lasinn, et cetera. Li ti kone, li, ki pou ariv enn lepok kot sa pou fini sa. Savedir, sa bann ditour ki bann la pe fer mousalman la, li pou fini, savedir la pou ariv enn nouvo ler, enn nouvo letan. Kot mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot laviktwar. Donk bann la, zot finn zwenn bann la kot seki nou apel enn plas dan Palestinn ki apel Ain Jalut. Donk, sa plas la, se enn plas ikonik pou mizilman, enn plas viktwar. Donk, e la, li bon nou konprann zafer, dan nou liv, pena siperstision. Savedir, si mo pou al lager dan sa plas la, mo pou gagn viktwar. Pena sa. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou fer gran viktwar, savedir, dan lepase e dan lefitir osi, dan hadith, finn fini mansionn gran viktwar. Dan sa plas la, ki ete sa? Sa mem plas kot Daoud alayhi salam ti touy Jalut. Allah Ta'ala mansionn sa dan Sourah Baqarah, "Wa qatala Daoudu Jaluta." Kot Daoud alayhi salam finn touy, David finn touy Goliath. Sa mem plas la, sa, Ain Jalut. Sa mem plas, savedir bann mizilman pe ale afront bann Mongol. E sa mem plas, Isa alayhi salam pou touy Dajjal. Dan Ain Jalut. Donk, la ki'nn arive, bann la, zot ale, koumansman lager. Savedir, bann la, zot pe perdi. Letan bann la pe perdi, Qurtuz li ki li finn fer li, li trouv, kouma dir, so larme finn koumans disipe, pe koumans kit li pe ale. E li kone la, li, si va dir, bann la, sa larme la perdi, aster la, Lislam fini la. Ki li dir, li dir, "Wa Islam." Li dir, "O Allah, Lislam pou fini." Ki li fer? Li tir so elmet, li tir so armir de ger. Savedir sa, seki nou apel bann akt de bravour. Savedir li pou al lager pou mor, kouma nou dir la. E ki li finn fer? Li kriye, li rerasanble so larme otour de li. E Allah subhanahu wa ta'ala finn desann so led, e anmemtan divan, koumansman, kouma dir, ti pe bat dan zot figir, divan finn sanz pozision, koumans bat dan so Mongol, e bann la, zot lager, zot bat bann Mongol. Savedir la, savedir pandan 50 bann ane ki bann la zot pe lager kont mizilman, se premie fwa, premie defet, premie gran defet, bilan bien lour, ki bann la zot finn fer kont bann Mongol, e apartir de la, nou pou ena par devan ki vini pandan bann plizier lane ki vini, se enn seri lager kot bann la pou pous zot ziska, depi dan Lirak, pous zot, pous zot, pous zot, ale, zot koumans perdi. E sa li montre nou, on va dir, konsernan sa savan la. E lot zafer ki ti ena ankor, se ki parfwa kan li ti pe tir fatwa, li ti koz kont bann la, kan nou dir bann la, sitan zot ti pe min so lavi, ki li fer, par enn zour, li desid pou ale. Li desid pou ale pou kit Lezip si pou li ale. E kan li finn desid pou kit Lezip pou li ale, laplipar bann dimoun ti solider avek li. Laplipar bann dimoun ti solider avek li, bann la si, zot dir koumsa, nou si, si li pou ale, nou si nou pou pran bann zafer pou ale. E kan bann gouverner Lezip finn tann sa, ki li dir, so bann dimoun finn konsey li, dir li koumsa, ale al koz ar Rezoudin, dir li pa ale, parski si li pou ale, tou bann dimoun pou ale, be ki gouverner to ete, ki lerwa to pou ete? Savedir, mazine si enn dimoun li dir li enn lerwa dan enn landrwa, dan enn pei, sa pena dimoun, pena nanye, be ki lerwa ki li ete? Donk, li pa nanye. Donk, bann la zot bizin konvink li pou reste. Mintnan, bann kiksoz ki ti ena ankor dan so lepok, se ki bann la zot, lor masjid, zot ti aranz, kouma dir, enn music hall, lor masjid. Zot aranz enn music hall, lor masjid. Donk, ki li finn fer? Li finn ekrir enn let gouverner. Li, li moufti la, li. Li finn ekrir enn let gouverner pou dir li koumsa kraz sa. Gouverner pa'nn fer nanye. Ki li finn fer, li? Li, avek so bann ofisie, savedir so bann staff ki ti pe travay anba li, selman tou travay sou gouverner la. E avek so garson, enn de so bann fami, ki li finn fer? Li finn pran enn lamas. Li finn ale, li finn kraz sa. E gouverner pa'nn kapav fer li nanye. E gouverner pa finn kapav fer li nanye. E zour Eid, bann la ti ena, bann Mamalik, zot ti ena enn move pratik, enn move koutim ki zot ti ena, se ki, kouma namaz Eid fini, zot ena enn gathering. Gathering la, se zis tou bann ot personalite. Savedir bann minis, bann prins, bann prinses, et cetera. Savedir kan sa gouverner la, li pou asiz lor so tronn, bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe vini, zot ti pe anbras later. Zot ti pe vini, zot ti pe anbras later. E kan Rezoudin finn vini, li, li pa'nn fer sa pratik la ditou ar bann la. E li adres gouverner par so nom, li titway li. E kan li pe retourne, so garson dir li koumsa, "O papa, be kifer to finn fer sa?" Li dir li koumsa, "Mo pa'nn anvi ki li santi kibr, takabour." Get so fik, get so fason ki li, Li pa finn titway li isi, kouma nou dir, pou nanye. Seki li dir li koumsa, mo finn fer sa pou kas sa ego la. Imazine, enn dimoun kan li vinn kalif, li koumans vinn gran, monte, monte, monte. Savedir, deryer li panse ki, savedir, personn pa kapav aret li, li kapav fer seki li anvi, et cetera. Li dir, mo kas sa ego la avek li. E deryer la, savedir li finn mor laz 83 an. Zour ki li finn mor, letan li pe traverse, li pe traverse devan sato gouverner, so lekor pe traverse pou ale anter li, li finn fer so namaz zanaza dan masjid. Lerwa, savedir li pe get li, li pe get sa kantite dimoun la. Alinterier li dir koumsa, li dir koumsa, aster mo kapav, aster mo kapav trankil. Savedir, parski ki fer, li ti kone ki, pourtan dan so, kouma nou dir, dan so lepok, pourtan ti ena Imam Nawawi, dan so lepok, me selman ki arive, lerwa pa ti per Imam Nawawi kouma li per li. Imam Nawawi, nou kone, enn bon imam, drwat, parey. Enn bon imam, enn gran imam. E Imam Nawawi, dan fason, li pli koni dan lemond mizilman ki Ibn Abd Salam. Me selman, li sa, bann pozision ki li ti pe fer dan ordonn lebien, anpes lemal, ki, nou dir, lerwa mem ti per li. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah ta'ala, nimero 1, rafermi nou parmi sa bann parol la. Deziem, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann dimoun ki ordonn lebien, ki anpes lemal, parey kouma sa bann imam la. Trwaziem, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met nour dan tou bann savan. Pran depi premie savan de tou bann savan, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, bann tabi'i, tou bann gran imam ki ena, wa man ittaba'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Papa? Li pe repet, li bizin?